Gel. Gel. Bak size bakıyorlar. Ne yapacak şimdi? Evet. Bak. Ay. Tut. Yakala. Gerçekten mi? Ay inanmıyorum. Yapmaz annem be. Çınar, gördün mü? Gel. Yakala onları. Yakala derin, koş. Dikkat edin, çıkmayın fazla. Çıkmayın, geri gelin. Gel. Evlerine gidiyorlardır. Derin, gördün mü? Nasıl yapıyorlar? Nasıl yapıyorlar Derin? Ne yaptılar? Tabii ormanda olduğumuz için. Çınar, tamam gel artık, gitme daha fazla. Gel, onlar gidiyorlar. Evet, Nehir bizi bir yere götürüyor arkadaşlar. Bakalım nereye gidiyoruz? Görüyorsunuz. Nehir bizi götürüyor. Bakalım bizi nerelere götürecek? İnşallah kurtlar, kuzular falan kapmaz bizi. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı, like atmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz. Ay hiçbir şey unutmayın sakın.